Quiero presentar el día de hoy a las personas que nos acompañan aquí al frente. Tenemos en primer lugar, obviamente, a nuestro candidato a diputado federal por el cuarto distrito, Jorge Ramos Hernández. Nos acompaña también el presidente del Comité Directivo Municipal del PAN, el licenciado Raúl Felipe López Ruiz. Y voy a mencionar algunos de los personas de los liderazgos comunitarios que nos acompañan el día de hoy. Está con nosotros la señora Antonia Alvarado Sánchez. Está con nosotros el señor Felipe Madera Gallegos del Pípila, que por cierto es su cumpleaños. Nos acompaña también de Villafontana Magdalena Serna Ruiz, de Hacienda Las Fuentes y de Mariano Matamoros Guadalupe Alvarado Sánchez. Carmen Romero Estrada de Villa del Real y Villa del Sol. También del Florido, cuarta sección del Mariano y del Real de San Francisco, de Esther Alicia Rivera Flores. Nos acompaña también de Hacienda Las Fuentes y el Mariano Leticia Robles Fuentes, así como Armida Moreno del Pípila y Noemí Lemus Guarián del Pípila también. Miren, nada más antes de darle el uso de la voz a nuestro presidente del partido, Raúl Felipe López, quiero mencionarles que nos acompañan otras personas, gente que tiene mucha presencia en la comunidad del cuarto distrito, gente que ha trabajado por muchos años en las estructuras de electorales y de movilización en otros equipos, que nos los hemos encontrado en otros años, que les tenemos mucho respeto al trabajo que hacen y que nos da muchísimo gusto que estemos hoy compartiendo la misma mesa. Bienvenidas y bienvenidos todos. Le vamos a pedir a Raúl Felipe Luevano que nos dé un mensaje. Gracias, coordinador Quique Méndez. Desde luego que le damos la bienvenida a nuestro buen amigo candidato Jorge Ramos, pero muy importante y muy en especial a todos y cada uno de ustedes. Quiero enfatizar la valentía con que han defendido su comunidad, sus colonias, para que estén dotadas de servicios. Quiero destacar su participación y liderazgo comunitario que tienen todos y cada uno de ustedes, y que en esta campaña, donde no es un asunto de partidos políticos, se trata del bienestar de nuestras familias, de nuestros hijos, que tengamos las mismas oportunidades a las que merecemos, las oportunidades que debemos de tener por derecho constitucional, por ser trabajadores, por ser mexicanos, y que en esta ocasión es propicia, en esta campaña, poder sumar tantas voluntades de tanto trabajo y de tanto liderazgo por un bien común, que es el bienestar de todos nosotros, y que en este caso y en este proyecto encabeza Jorge Ramos con un partido, Acción Nacional, que les abre las puertas de corazón a todos y cada uno de ustedes. Los momentos que vive el país no son fáciles para nadie. Tenemos crisis de delincuencia, tenemos crisis económica, tenemos crisis de valores y de gobernabilidad, y que a muchos de los estados les ha ido mucho peor que a nosotros. Pero no podemos esperar a que el Estado se incendie para poder levantar la mano y protestar. Las decisiones que se han tomado por egolatría, por tener un gasto excesivo en una vida de aristocracia, como comprarse vestidos de $20,000, como viajar en un avión de 6,000 millones de pesos
que tanta falta se hacen en las colonias, en muchos estados de la República. Pero el día de hoy vamos a luchar por nuestra ciudad, vamos a luchar por nuestro distrito, y que esas decisiones de aumentar el IVA en la frontera, que se olvidan de este pedacito de patria, provocó que la canasta básica se incrementara en un 35%, que el salario de nuestros trabajadores perdiera su valor adquisitivo, y eso dicen que es pura simulación, que no hay tal crisis, que aquí vivimos bien. Yo creo que ocupamos diputados que den la cara y no la espalda como nos la han dado los diputados actuales del PRI, con promesas incumplidas, con fantasías electorales en el que únicamente les interesa el privilegio económico, y que han confundido el servicio de la política con la aristocracia política. Yo quiero destacar que emprendemos un proyecto con Jorge Ramos a una candidatura a diputado que ha dado resultados, que es un hombre de valores, un hombre de mucha energía, con mucha capacidad, que logró transformar la ciudad de Tijuana, que convirtió el de ser un Tijuana de baches, de hoyos, en una ciudad con calles pavimentadas donde día a día transitamos, donde pudo transformar un basurero ahí en el Rosas Magallón por las 5 y 10 hacia arriba. Era un basurero de todo tirado. Pudo transformarlo en un centro deportivo. Vemos desde las 7, 6 de la mañana hasta las 12 de la noche a los jóvenes disfrutando, participando en eventos deportivos. Y más arribita, en ese mismo lugar, y que da servicio a una de las comunidades que ha dañado mucho el crimen, como lo es Camino Verde, Sánchez Taboada, instaló una comandancia de la policía, Margarito Saldaña. Eso es dar la cara por los tijuanenses, eso es trabajar por su gente, por la gente que los elige, eso es comprometerse a dar un servicio a la comunidad. Eso es lo que necesitamos. Por eso los felicito por estar aquí, por unirse a este gran proyecto. Y les repito, no es un asunto de partidos políticos, es un asunto de dignidad y de respeto hacia nuestras familias y hacia nosotros mismos. Esa es la causa que estamos defendiendo, nuestros valores, que sigamos luchando por esas armas que son los valores y la práctica de las virtudes, porque finalmente no tenemos otras, y además son las mejores. Muchas gracias y sean todos ustedes bienvenidos.